Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita pahami hakikat Bismillah. Tentu para pendengar telah mendengar berbagai penjelasan yang dilontarkan oleh para ustaz, bukan saja di bilik-bilik kuliah di masjid di surau, tapi juga di dalam media sosial. Saya juga dapat menyemak sebagian besar apa yang telah diutarakan oleh setengah-setengah ustaz mengenai Bismillah. Oleh kerana saya dapati penjelasan mengenai hakikat Bismillah itu ada kekurangannya, bukan tidak betul, betul tapi banyak kekurangannya. Maka saya berasa terpanggil untuk menjelaskan bagaimanakah hakikat Bismillah yang dikehendaki di dalam Islam, yang ditegaskan berkali-kali oleh Rasulullah SAW dalam setengah hadisnya. Di antara hadisnya yang terkenal ialah Bismillah alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillah. Perhatikan, Rasulullah mulai dengan kalimah Bismillah. Lalu Rasulullah sambung, alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Yang orang yang bersama dengan nama Allah, apa juga makhluk di langit dan di bumi yang ingin menyerang orang tersebut, maka makhluk tersebut tidak akan berjaya menimpakan apa-apa mudarat. Allah akan selamatkan sesiapa yang berserta dengan nama Allah. Keterangan yang saya akan terangkan kepada para pendengar adalah berdasarkan kepada pengalaman. Sesiapa saja yang telah beramal bersungguh-sungguh dengan tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah dan telah pun melakukan amalan bersuluk selama 10 hari dan telah berjaya menjalani suluk itu dengan cemerlang, tentunya orang tersebut akan dapat memahami apa yang dimaksudkan dengan konsep Bismillah. Bismillah dipandang dari sudut bahasa bermakna dengan nama Allah. Soalan yang penting di sini ialah bagaimana seseorang yang beriman itu boleh mencapai tingkat atau tahap atau derajat Bismillah. Tingkat Bismillah, derajat Bismillah, tahap Bismillah. Di dalam tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah, untuk mencapai hakikat Bismillah yang sebenar, dimulai dengan berzikir, menyebut Allah, Allah, Allah di dalam hati, sebagaimana yang diperintah oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Hendaklah kamu
ingat dan sebut nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, dalam keadaan hati kamu tadarruk kepada Allah dan takut kepada kebesarannya. Wa dunal jahri minal qauli, tanpa ada kuat suara, bil ghudwi wal asal, sepanjang siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, janganlah kamu menjadi orang yang berhati lalai, berhati ghaflah. Berdasarkan ayat ini, maka Syekh dalam Tarekat Naqsabandi mewajibkan jemaah untuk berzikir di dalam hati, menyebut Allah, Allah, Allah tanpa ada suara. Semasa menyebut dalam hati Allah, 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 minda mesti ingatkan wujudnya Allah, tumpukan juga kepada sifat-sifat keagungan Allah atau uluhiyah Allah atau jalalullah, dan juga hendaklah ditumpukan mindah kepada sifat-sifat jamalullah atau sifat-sifat rububiyah Allah. Dengan cara ini, jemaah yang berzikir dalam hati Allah, Allah, Allah berterusan. Dan untuk melakukan amalan zikir Allah, Allah dalam hati berterusan siang dan malam, maka kerana itu Tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah mengadakan amalan bersuluk. Amalan bersuluk duduk di satu bangunan surau atau madrasah atau ribat yang tertentu. Disitulah para jemaah di bawah pimpinan Syekh Mursyid, mereka berzikir Allah, Allah, Allah siang dan malam. Yang mereka lakukan di samping zikir Allah, Allah ini ialah sembahyang fardu 5 waktu dan sembahyang sunat rawatib qabliyah dan ba'diyah. Amalan-amalan lain diminta supaya ditangguhkan, kerana sepanjang masa dikehendaki menyebut Allah, Allah, Allah dalam hati. Di samping tiap-tiap individu berzikir menyebut Allah, Allah secara bersendirian, ada kalanya selepas solat zuhur, selepas solat asar, selepas solat isyak dan subuh, para jemaah berzikir bersama-sama Syekh secara berjemaah, yang diistilahkan majlis tersebut diistilahkan majlis tawajuh dan khatam. Selama 10 hari 10 malam, seorang jemaah baru yang berzikir berterusan, dan zikir-zikir itu akan ditingkatkan satu tingkat ke satu tingkat sampailah selesai. Maka jemaah baru yang mengamalkan zikir Allah, Allah di dalam hati itu akan melalui zikir 7 lataif, 7 tempat zikir di dalam tubuh badannya. Dimulai latifatul qalbi di bawah susu sebelah kiri, selepas itu diikuti latifatul roh di bawah susu sebelah kanan, diikuti yang ketiga latifatul sir di atas susu sebelah kiri, diikuti yang keempat latifatul khafi di atas susu sebelah kanan, diikuti yang kelima latifatul akhfa di tengah-tengah dada. Jadi di kawasan dada ada 5 lataif: latifatul qalbi, latifatul roh, latifatul sir, latifatul khafi dan latifatul akhfa. Semua kalimah-kalimah sir ini mesti diisi dengan kalimah Allah, Allah, Allah. Ketika jemaah tersebut menyebut Allah, Allah, kalimah Allah itu mesti dibayangkan, dituliskan, dipahatkan di kawasan latifatul qalbi, di kawasan latifatul roh, di kawasan latifatul sir, di kawasan latifatul khafi dan di kawasan latifatul akhfa. Kemudian yang keenam diikuti dengan latifatul nafsin natiqah yang terletak di tengah-tengah dahi. Kemudian diakhiri dengan latifatul kulli jasad, yaitu seluruh jasad zahir dan batin.
daripada ujung kaki sampailah ke umbun-umbun, luar dan dalam. Maksudnya jemaah tersebut mestilah berzikir menyebut Allah, Allah, disampaikan kepada latifatun nafsin natiqah di tengah-tengah dahi, dan kemudian diikuti dengan latifatul kulli jasad, seluruh jasad zahir dan batin daripada ujung kaki sampailah ke umbun-umbun kepala, zahir dan batin. Maknanya kalimah Allah itu biar benar-benar tertulis terpahat di zahir jasad, atas kulit, meresap ke daging, ke darah, ke urat-urat saraf yang kecil maupun besar, sampailah ke tulang-tulang, sampailah ke sumsum, sehingga seluruh jasad itu dipenuhi dengan kalimah Allah. Setengah Syekh Naqsabandi menggambarkan penuhnya kalimah Allah ke seluruh jasad zahir dan batin, sepertilah juga seseorang yang merendam kain di dalam air. Air tersebut serap ke seluruh kain. Maka begitulah orang yang berzikir Allah, Allah akan serap ke seluruh tubuh badan. Tidak ada ruang seluruh tubuh badan zahir dan batin yang tidak diserapi oleh kalimah Allah. Begitulah apabila seluruh jasad tertulis dengan kalimah Allah, maka seluruh rohani juga akan tertulis terpahat dengan kalimah Allah. Karena itulah maka tarekat Naqsabandiyah dikenali dengan tarekat Naqsabandiyah yang diasaskan oleh Syekh Bahauddin, dikenali dengan tarekat Naqsabandiyah karena Naqsabandiyah itu artinya kalimah Allah yang telah dinakaskan, dipahatkan di seluruh jasad dan rohani orang tersebut yang tidak hilang-hilang, seperti kita pahatkan batu dengan apa-apa tulisan, yang tulisan itu tentunya akan lebih kekal berbanding dengan tulisan. Karena itulah maka tarekat yang diisytiharkan oleh Syekh Bahauddin dikenali dengan tarekat Naqsabandiyah. Kerana kalimah Allah itu benar-benar dirasai oleh orang yang berzikir, tertulis di seluruh tubuh, di seluruh jasad, di seluruh batin atau seluruh aspek rohaninya. Kemanapun orang tersebut berjalan, tidur maupun jaga, dia akan terasa kalimah Allah itu tertulis kekal di dalam dirinya, jasadnya dan rohaninya. Sesudah itu, tuan-tuan dan puan-puan para pendengar sekalian, Allah akan tingkatkan dengan rahmat Allah, Allah akan tingkatkan ingatan tulisan kalimah Allah itu akan dirasakan oleh orang tersebut, merebak ke seluruh kejadian kecil dan besar, seperti pokok-pokok, rumput, rampai, daun-daun. Begitu juga kejadian-kejadian yang besar, matahari, bulan dan bintang dan bumi, akan dirasakan oleh orang tersebut, dipenuhi dengan kalimah Allah, sehingga akhirnya orang tersebut akan merasa kalimah Allah itu menjadi rintik-rintik, titis-titis hujan yang halus-halus menyirami bumi, turun daripada langit yang setinggi-tingginya. Jadi akhirnya orang tersebut benar-benar diletakkan oleh Allah dalam lautan kalimah Allah. Saya ulangi lagi sekali, orang tersebut akan berasa benar-benar diletakkan oleh Allah dalam kalimah, dalam lautan kalimah Allah, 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 Allah. Bila sampai ke tahap ini, maka itulah permulaan kejayaan seseorang untuk sampai ke tahap bismillah yang sebenar. Saya ulang lagi sekali, apabila seseorang sudah merasai
kalimah Allah tertulis pada seluruh zahir dan batin dirinya, jasmani dan rohaninya. Kemudian orang tersebut terasa kalimah Allah memenuhi seluruh kejadian dan menjadi rintik-rintik, titik-titik hujan yang halus-halus menjadi hujan kalimah Allah daripada langit menyirami muka bumi. Di kemana saja hamba Allah ini menoleh, kemana saja hamba Allah ini pergi, dia terasa ditenggelamkan oleh Allah dalam lautan kalimah Allah, Allah, Allah. Inilah titik permulaan seseorang mukmin itu diletakkan oleh Allah di pintu hakikat Bismillah, yang akhirnya benar-benar orang tersebut berjaya diletakkan oleh Allah dalam hakikat Bismillah. Bila diletakkan oleh Allah dalam hakikat Bismillah, yang lain daripada Allah tidak diingat, yang diingat hanya Allah saja. Maka ketika itulah tercapai apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam firman-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berzikrullah Allah sebanyak-banyaknya. Setengah sesenak sebadi apabila tercapailah hakikat Bismillah seperti yang saya gambarkan tadi, maka di tingkat itulah orang tersebut boleh disebut, boleh dianggap telah berzikrullah, menyebut Allah sebanyak-banyaknya. Karena tujuan menyebut Allah itu telah tercapai, yaitu sampai ke tingkat Bismillah. Kalau kita pandang tingkat Bismillah ini, kalau kita pandang pemikiran seorang sufi yang terkenal di abad 3 Hijrah, yaitu Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Beliau menegaskan apabila seseorang disampaikan oleh Allah ke tingkat hakikat Bismillah seperti yang saya telah gambarkan, maka orang tersebut difanakan oleh Allah. Maka apabila difanakan oleh Allah, ketika itu sifat-sifat madmumahnya telah dihapuskan oleh Allah, digantikan oleh Allah dengan sifat-sifat mahmudah. Maka tertanamlah di dalam hati orang tersebut sifat taubat, sifat inabah, sifat sabar, sifat syukur, sifat khauf, sifat raja, bergantung kepada rahmat Allah, sifat zuhud, sifat tawakal, sifat redha, sifat mahabbah, kasih kepada Allah dan sebagainya. Ketika itulah hamba Allah tersebut disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan, seperti yang Rasulullah sebut dalam hadisnya, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah memandang Allah. Kita hendaklah pahami apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda memandang Allah. Pengalaman seperti yang disebutkan oleh Rasulullah SAW ini pastinya akan dilalui oleh seorang yang telah berzikir sampai ke tahap yang telah saya sebutkan tadi, ditenggelamkan oleh Allah dalam lautan nama Allah. Ketika itulah hamba Allah tersebut difanakan. Syekh Abu Qasim Junaidi ketika itulah menegaskan, ketika itulah orang tersebut difanakan oleh Allah. Sifat-sifat madmumah dihapuskan oleh Allah, sifat-sifat mahmudah ditanamkan oleh Allah dalam hatinya. Ketika itulah orang tersebut merasakan kewujudan Allah
ketika itulah roh orang tersebut dapat musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Imannya meningkat kepada iman musyahadah karena hatinya telah dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Mata hatinya berbagai hijab yang menutupi pandangan mata hatinya atau basirahnya dibukakan oleh Allah. Mata hati mereka, basirah mereka nampak rahsia-rahsia Allah yang tersirat di alam malakut. Maka ketika itulah roh orang tersebut dapat musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Syekh Jirjani dalam kitabnya Ta'rifat, beliau mendefinisikan musyahadah dengan katanya, al-musyahadatu hiya ru'yatul ayatillah bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah mata hati atau basirah seseorang itu dapat menyaksikan, dapat melihat ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut dengan jelas dan terang tanpa ada keraguan, sejelas orang itu melihatnya dengan mata kepala. Jadi ketika itu orang tersebut dapat musyahadah. Ketika dalam keadaan fana, ketika itulah orang tersebut merasa seolah-olah melihat Allah. Lalu seorang ahli hadis yang terkenal, yaitu Ibn Rajab Hanbali, yang meninggal dunia tahun 795 Hijrah, dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam, yang kitab ini telah pun diterima ke bahasa Malaysia dengan title Himpunan Ilmu dan Hikmah. Dalam kitab tersebut, Syekh Ibn Rajab Hanbali memberi penjelasan yang sangat berguna kepada kita semua, yaitu ketika seseorang mukmin diletakkan oleh Allah dalam keadaan seolah-olah melihat Allah, ketika musyahadah terhadap Allah, ketika itulah ilmu mukmin tersebut ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu kepada ma'rifatullah. Ilmunya yang pada akal ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati. Ilmu bila ditingkatkan ke dalam hati, menjadilah dia ilmu hati, ilmul qalbi. Ilmul qalbi atau ilmu dalam hati inilah dikenali juga dengan ma'rifatullah. Jadi kerana itu Syekh Ibn Rajab Hanbali kata, sebelum orang tersebut difanakan oleh Allah, sebelum rohnya memandang ayat-ayat Allah di alam malakut, dia seorang alim, ilmunya pada akal. Sesudah difanakan oleh Allah, ilmunya pada akal ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati, bertukarlah ilmu kepada makrifah. Maka ketika itu orang tersebut boleh digelarkan dengan arif. Sebelumnya digelarkan dengan alim. Sesudah difanakan oleh Allah, hati musyahadah, roh musyahadah terhadap ayat-ayat Allah, maka orang tersebut digelarkan arif billah. Daripada alim billah kepada arif billah, kerana orang tersebut telah ditingkatkan ilmunya daripada ilmu kepada makrifah. Tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, Ibn Rajab Hanbali menjelaskan seterusnya, ketika difanakan itu, walaupun orang tersebut telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, tapi oleh kerana orang tersebut berada dalam keadaan fana, seorang yang berada dalam keadaan fana biasanya dia tidak mampu, tidak dapat melaksanakan perintah Allah.
Contohnya Ashabul Kahfi yang difanakan oleh Allah di dalam gua selama 309 tahun. Seperti yang Allah sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Walabisu fi kahfihim salasami'atin sinina wazadu tis'ah. Mereka itu tinggal di dalam gua itu selama 309 tahun. 309 tahun mereka difanakan. Mereka berasa hanya satu malam. Selama 309 tahun mereka tak buat ibadat yang Allah suruh. Ini bukti bahawa orang yang difanakan tidak melakukan perintah Allah tidak berdosa. Begitulah orang yang diletakkan oleh Allah dalam keadaan fana tadi, dikurniakan oleh Allah musyahadah, dikurniakan oleh Allah peningkatan ilmu kepada makrifah, maka ketika itu orang tersebut tentunya tidak melakukan apa yang diperintah oleh Allah. Jadi kata Ibn Rajab Al-Hambali, walaupun orang tersebut bergelar arif billah, tapi dari sudut kehambaannya ada kekurangannya. Maka Syekh Ibn Rajab Al-Hambali menyebutkan orang tersebut, memberi title orang tersebut dengan title Arif An-Nakis. Arif artinya orang yang dikurniakan Allah makrifah. Nakis artinya orang yang kurang, sifat kehambaannya tidak sempurna. Tetapi kata Syekh Ibn Rajab Al-Hambali, apabila seseorang yang sedang difanakan itu dikeluarkan daripada keadaan fana, apabila fana seorang itu ditamatkan oleh Allah, maka keluarlah orang tersebut daripada keadaan fana. Dia jadi sedar. Bila sedar inilah, maka Rasulullah sebut, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sekiranya anda tidak terasa lagi seolah-olah melihat Allah, ini bermakna pengalaman fana orang tersebut sudah berakhir. Apa yang berlaku, Allah tingkatkan ke tingkat yang lebih baik. Fa'innahu yaraka. Anda akan terasa Allah sentiasa melihat anda. Inilah dikatakan, diistilahkan baqa' billah. Setelah Allah letakkan orang tersebut dalam fana' fillah, dikeluarkan dari fana' fillah, Allah letakkan dalam keadaan baqa' billah. Jadi bila berada dalam keadaan baqa' billah, orang tersebut sudah keluar daripada fana', maka orang tersebut akan menjadi hamba Allah yang baik. Segala perintah Allah akan dilakukan. Maka orang tersebut diistilahkan dengan panggilan Arif Al-Kamil, Al-Insanul Kamil. Inilah insan kamil yang sebenar. Manusia yang sempurna dari segi ilmunya, dikurniakan oleh makrifah, sempurna. Dari segi sifat kehambaannya, segala ibadat yang dilakukan menjadi ibadat yang terbaik, ibadat yang sempurna. Jadi kehambaan yang sempurna. Jadi diistilahkan insanul kamil, arif al-kamil. Kan di sini tuan-tuan kita nampak peranan bismillah, yaitu peranan yang jelas ialah bismillah itu adalah tangga untuk menyampaikan seseorang ke tingkat billah. Tanpa melalui bismillah, seseorang tidak akan sampai ke tingkat billah. Billah ini kita boleh pahami dengan menerusi beberapa ayat. Misalnya yang selalu keluar daripada mulut kita dan kita selalu dengar ialah ungkapan-ungkapan kata la haula wala quwata illa billah. Tiada daya dan kekuatan kecuali semata-mata daya kekuatan itu dengan Allah. Orang yang berada dalam hakikat billah, semua perbuatan diri hilang. Yang dirasa semata-mata perbuatan Allah. La haula wala quwata illa billah. Daya kekuatan pun hilang. Memanglah Allah Ta'ala pun berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah lah menjadikan kamu dan Allah juga lah yang menjadikan perbuatan kamu. Jadi daripada sini
dapatlah kita simpulkan bahawa penjelasan-penjelasan yang dibuat begitu banyak di media sosial dalam pengajaran di kuliah-kuliah tentang bismillah, saya dapati tidak menepati konsep bismillah yang sebenar yang dikehendaki oleh Rasulullah SAW. Jadi kalau seorang itu memang betul-betul mencapai tahap bismillah seperti yang saya sebutkan tadi, orang tersebut tenggelam dalam kalimah Allah, tenggelam dalam lautan kalimah Allah, zahir dan batin. Benar-benar orang tersebut dikatakan bismillah. Sudah tenggelam dalam bismillah, barulah Allah tenggelamkan dengan billah. Sebab itulah Rasulullah kata, bismillah la yadurru ma'a mismi syai'un fil ardi wala fis sama' wa samin alim. Siapa saja yang berserta dengan nama Allah, apa saja makhluk di langit dan di bumi yang mau menyerang, membahayakan, maka tidak akan memudaratkannya. Karena seseorang yang duduk dalam hakikat bismillah, berarti dia juga akan duduk di dalam hakikat billah. Contohnya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat sejarah-sejarah, beberapa latar belakang sejarah yang dilalui oleh Rasulullah yang sangat genting. Antaranya ialah ketika Rasulullah bersama Abu Bakar dalam gua Sur, di atas Jabal Sur. Gua Sur ini adalah kecil saja. Di dalam kitab kita baca, gua Sur ini besarnya cukup untuk diduduki oleh dua orang, Rasulullah dan Abu Bakar. Cukup saja. Gua Sur ini bukan macam gua batu kep besar, bukan. Dan dalamnya itu pun tidak dalam. Kerana dalam kitab diterangkan, kalau sekiranya lembing orang Quraisy itu dirodokkan ke dalam gua Sur itu, nascaya Rasulullah dan Abu Bakar akan terkena. Berarti gua Sur ini hanya batu lekuk yang kecil. Tentulah Sayyidina Abu Bakar sangat takut. Karena bila berada dalam gua ini tak ada jalan nak lari. Dan orang-orang Quraisy lalu lalang di depan. Tapi dengan mukjizat Rasulullah SAW, dengan pertolongan Allah, maka kedua-duanya diselamatkan oleh Allah. Ketika Rasulullah menyadari kebimbangan Abu Bakar, maka Rasulullah mengingatkan Abu Bakar seperti yang disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, la tahzan innallaha ma'ana. Wahai Abu Bakar, engkau jangan susah, jangan bimbang, jangan tertekan. Sesungguhnya Allah beserta kita. Rasulullah memang sentiasa dalam keadaan tenggelam dengan nama Allah. Karena itulah Rasulullah juga tenggelam billah, berada dalam keadaan billah. La tahzan innallaha ma'ana. Rasulullah berserta dengan nama Allah, maka Rasulullah juga berserta dengan Allah. Begitulah Abu Bakar, ketakutan Abu Bakar hilang. Apabila Sayyidina Abu Bakar mengikut jejak langkah Nabi, ikut nasihat Nabi, Sayyidina Abu Bakar ingat Allah, duduk di dalam lautan nama Allah, dan duduk di dalam keadaan muraqabah ma'iyah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana-mana pun kamu berada. Jadi apa yang saya ceritakan di awal hingga akhir tadi adalah satu keterangan yang boleh jadikan, yang kita boleh jadikan latar belakang ilmu untuk memahami konsep bismillah. Kalau tuan-tuan fahamkan apa yang telah saya terangkan, maka kebanyakan penjelasan mengenai bismillah jauh meleset daripada apa yang saya terangkan. Ramai masyarakat kita menyangka bila kita sebut bismillah, kita sudah dapat hikmah bismillah yang sebenar. Lebih-lebih lagi bila kita ingat sabda Rasulullah SAW yang menyebutkan kullu amrin dhi balin
la yabda'u bi bismillah wa huwa aqta'u. Tiap-tiap amalan yang baik yang tidak dimulakan dengan bacaan bismillah, maka amalan tersebut terputus daripada rahmat Allah. Jadi kerana itu bila kita melakukan sesuatu, kita selalu sebut bismillah. Kita sangka sudah memenuhi konsep bismillah. Memang kita sudah sebut bismillah seperti yang Rasulullah sebut, tapi itu zahir. Hakikat bismillah belum lagi tercapai, kerana hanya orang yang telah pernah ditenggelamkan oleh Allah dalam lautan bismillah sahaja. Bila mengucapkan bismillah, pada syariat diucapkan bismillah, pada zahir diucapkan bismillah, pada hakikatnya juga dia duduk dalam ma'a ismillah, dia duduk dalam hakikat berserta dengan nama Allah seperti Rasulullah SAW. Jadi dengan ini saya fikir sedikit banyak dapatlah mencerahkan kepahaman kita tentang bismillah. Kesimpulannya, kalau tuan-tuan mau mencapai tingkat bismillah, belajarlah tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Kerana dalam tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah, seseorang jemaah itu akan diajar untuk berzikir 7 lataif yang saya sebutkan tadi: latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafsin natika, latifatul kulli jasad. Ini sebagai asas. Kemudian ditingkatkan lagi dengan amalan-amal muraqabah dan sebagainya, yang akhirnya dapat melengkapkan tujuan kita untuk duduk di dalam hakikat bismillah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. سجد يتجلى الله